Croeso i Abersoch a chychwyn Llwybr y Morwyr. Llwybr rhyw 10 milltir neu 16 km o Abersoch i Nefyn neu Nefyn i Abersoch. Ac yn syml iawn ers talwm, mi oedd llonga yn angori y maes Antidwal i'r chwith ohonau, lle da i angori llonga, ac mi fydda llongwyr wedyn oedd angen mynd adra yn rhwyfo a chwch bach o'r gwch fawr i'r tir ac yn troedio'r llwybr da ni am ei droedio heddiw. Mewn gwirionedd, be sydd yma ydy cyfres o lwybrau gwahanol yn uno rhai llwybrau'n bodoli eisoes, a mi fydda'r llongwyr yn defnyddio'r llwybr i gyrraedd adra, lle bynnag oedd adra, Nefyn neu lle bynnag, cyfres o lwybrau wedi huno fel hyn. A mae'n lwybr braf i'w gerdded, a mae'n hawdd trefnu'r daith diolch i wasanaeth bws flexi, gwasanaeth cyhoeddus gwych. Ewch chi chwilio am yr app bws flexi, neu ewch ar y we, a mi allwch chi drefnu wedyn eich bod chi'n gallu mynd rhwng un pen a'r llall petai chi am drefnu trafnidiaeth. Ond ia, Llwybr y Morwyr fydd hi heddiw rhwng Abersoch a Nefyn, a dwi'n edrych ymlaen. Abersoch, a na ni'r afon Soch yn y fan acw. Soch, mae'n debyg, yn dod o'r hen Wyddeleg soc, hwch, a'r syniad fod yr afon yn tirio trwy'r tir fel y byddai hwch neu fochyn yn ei wneud, a tua'r 15fed ganrif y bardd y dewin a'r proffwyd Robin Ddi-ddewin wedi rhagweld rhyw ddydd y byddai afon Soch yn llifo nôl o Abersoch o'n blaenan ni fan hyn tuag at sarn Milltir. Dyna oedd proffwydoliaeth Robin Ddi-ddewin, ond i hynny heb ddigwydd eto, a fel da chi'n gweld, yr afon Soch yn llifo i'r môr ar fore bendigedig. Y tywydd teg, mae'n debyg, yn ffafrio Abersoch, a tu ôl i mi mae'r hen felin Soch, ac ia, y tywydd teg mae'n debyg yn gyfarwydd iawn â melin Soch, ac yn agos iawn at y felin yn ôl myrddin fardd. Mae o yn cofnodi bod hen wraig y felin y tu ôl i mi yn ei gweld nhw'n aml mewn tywydd tawel a'r geffyla gwyn bach ac yn gofyn am gael menthig padell i grasu bara gwyn. Hen wraig y felin yn gweld hyn i gyd y tu ôl i mi, tra roedd hen wr y felin, mae'n debyg, yn ei gweld nhw'n aml yn dawnsio wrth rodyn. Felly, ia, y tylwydd teg yn hoff iawn o Abersoch a melin Soch y tu ôl i mi. A mae'r llwybr wedyn, fel y gwelwch chi, wedi osod o'n blaenan ni, a mi na ni droedio ar fore bendigedig. Mae rhywun yn troedio'r dyffryn hyfryd yma i adael Abersoch. A mi ddowch chi wedyn at bentre Mynytho. Ac yn fan hyn, yn Mynytho, mi allwch chi gerdded o China i India mewn chwinciad. Sawl tŷ a myrddin yn fan hyn efo enwa o bob cwr o'r byd fel Aras, Alma, Aliwel, California, China, Cornwall, India, New York, yr Aifft. A ia, Aled, wel, mae'n gesynwyr tu ar Llwybr y Morwyr, a mae'r enwa yma wedi dod o bob cwr o'r byd wrth i'r morwyr ddychwelyd yn ôl adra. A mae hynny yn rhan o'r stori, a mae'n bosib, ond esboniad arall ydy cysylltiad teuluol y tir feiddianwyr lleol, teulu Nanhoron, stad Nanhoron. Llawer o'r enwa yn lefydd lle bu aelodau o'r teulu yn ymladd mewn brwydra. Alma, enghraifft, afon yn y Crimea, lle collwyd un o deulu Edwards Nanhoron ar faes y gad yn 1854. Felly na chi ran arall o'r jigsaw. Mi ddown ni at ffordd Balaclava yn nes ymlaen, brwydr Balaclava yn y Crimea yn yr un flwyddyn. Aliwel ar ôl Aliwel yn yr India, brwydr yn fano ym 1846. A Wellington Terrace yn Mynytho ers talwm, neu'r Willys wedi hen ddiflannu erbyn hyn, ond tai i filwyr wedi cael eu codi gan bobl fawr, gan fyddigions y stad Nanhoron ar ôl Waterloo yn 1815. Felly, dyna ni esboniad arall i'r holl enwa rhyngwladol ar y tai a'r llefydd yn Mynytho. A mae yna fwy ddyn hynny hyd yn oed. Nawr ni gario ymlaen i gerdded. Mi ddowch chi drwy waelodion Mynytho, a dwi wedi enwi Aliwel. Ar ôl Aliwel yn yr India, brwydr yn fano ym 1846. Felly un o'r llefydd dwi wedi henwi, mae'r llwybr yn mynd trwy'r adwy yma heibio i
Ali, wel, a na i geisio crynhoi bob dim yn y pwt bach nesaf ar ôl mynd heibio fan hyn. Felly dyna chi rai o'r enwar rhyngwladol o'n cwmpas ni'n fan hyn yn mynytho. Cymysgedd o forwyr, mwyn gloddwyr, stad y boneddigion yn Nan Horon. Tipyn bach o bob dim wedi cyfrannu at enwa tai unigryw mynytho. Be bynnag ydy'r atebion, mae'n rhoi gwedd ryngwladol i Llŷn, i'r pentre bach gwledig yma yn Llŷn. Go brin bod yna bentre arall efo cymaint o enwa rhyngwladol. Yng Nghymru, wel yn bendant, ddim yn Llŷn. A mae rhywun yn meddwl am y llwybr yma, da ni yn droedio heddiw. Lle roeddan nhw'n mynd y morwyr yma, lle oedden nhw wedi bod. A mae'r llwybr yma, mae rhywun yn cael ei atgoffa wrth ei gerdded yn llawn antur, tristwch, chwerthin a chwedla. A mae'n bwysig cadw'r straeon yna i fynd, a dyna nawn ni wrth grwydro Llwybr y Morwyr ymlaen. Felly ar ôl rhyw bwt o ddringo drwy fynytho, mae'r golygfeydd yn anhygoel, mynydd yr Rhiw. Ac un nodwedd amlwg o fynytho ydy foel gron y tu ôl i mi. A'r syllfa haf braf ein bro ydyw hon, od o hardd a chryno. Gwellt a grig yw gwallt y gro, ymhen eithaf mynytho. Williams Pandy ysgrifennodd hynny am foel gron o mlaen i rwan. O dan y grig ar eithyn gyda llaw mae yna olion o fringair, gan gynnwys o wal allanol sy'n dal i gylchu'r copa. A mi oedd yna gromlech hefyd, pobl yn ei galw yr allor, ond mi gafodd ei dinistrio cyn dechrau'r ganrif ddiwetha. A mae foel gron yn eich signo chi, yn eitha amlwg o Abersoch tuag at mynytho. Felly dyna chi, foel gron ar golygfeydd tuag at Fotwnog a Gwlad Llŷn. Hyfryd. Wel, chydig islaw na'r llwybr swyddogol, mae ffynon sarf. Da ni'n nghoedwig sarf yn fan hyn. Fel dwi'n dweud, chydig bach oddi ar y llwybr swyddogol, ond y gred ydy fod yna, neidr fod yna sarf yn byw yn y dŵr yma ers talwm. Stori arall ydy fod yna neidr fawr, bod yna sarf yn dod yma i dorri sychad, ond yn gadael i gwenwyn ar garreg ger llaw cyn torri sychad yma yn ffynon sarf yng nghanol coedwig sarf. Fel dwi wedi dweud, chydig oddi ar y llwybr swyddogol, ond dybed, sgwn i os oedd yna forwyr ar ei ffordd adre rhwng Abersoch a Nefyn yn dod yma i dorri sychad, i dorri siwrna. Fyddwn ni ddim yn synnu, mae'n lecyn hyfryd. Mae rhywun yn troedio tir y stad, da ni wedi clywed amdani droeon ar y daith Nan Horon erbyn hyn. Ac yma, ar y tir y tu ôl i mi, mae Pandy Saethon. Dda'i'r camera rownd rwan at Bandy Saethon. A mae Saethon yn un o hen dai Llŷn, adnabyddus iawn i feirdd. Pandy Saethon, di fa, nid y tŷ Crand Saethon i hun, ond mi oedd y traddodiad o noddi beirdd yn Saethon wedi para am 7 cenhedlaeth a'r noddwr ola oedd Efan Saethon a fu farw yn 1683. A'r Pandy fan hyn, o'ch blaen chi yn atgoffa rhywun o ddiwydiant Llŷn, mi oedd gwlân yn cael ei drin a'i droi'n frethyn yn fan hyn yn Pandy Saethon, a mae ffatri Saethon i'r gogledd o fan hyn wrth i'n taith ni barhau trwy'r giat yn y fan yna. Felly, da ni wedi mynd heibio i Pandy Saethon, mi ddewch chi heibio hefyd i ffatri Saethon. Ac yn fan hyn, mae lludiart y dŵr, a mi oedd yna argau yn fan hyn i ddal dŵr ar gyfer y ffatri a'r Pandy ger llaw. A'r bont y gwelwch chi yn fan hyn, y tu ôl i mi, ydy Pont Inkerman. Pont Inkerman, a mae yna lechan o doi ati rwan. Ac oedden ni'n sôn am y stad Nan Horon a'r cysylltiadau a'r gwahanol ryfeloedd, ac i mi gael hyn yn iawn. Pont Inkerman ydy hon, a mae yna lechan yr ochr yma. Doi at y lechan rwan. Mi welwch chi ffatri Saethon yn y pen draw yr ddau gorn simna, ac yn fan hyn mae'r lechan. Mi welwch chi'r lechan yn fan hyn, Inkerman a'r dyddiad. A'r dyddiad yn fan hyn ar gyfer Pont Inkerman, sef 5 o Dachwedd 1854. Brwydyr arall yn Rhyfel Crimea oedd hon. Mae ffordd balaclava ger llaw yr ochr arall i'r ffordd fawr. Ond ia, etifedd stad Nan Horon, Capten Richard Lloyd Edwards yn cael ei ladd yn y brwydro ar Fair 1855 yn 2 ar 20 oed. Brwydyr Inkerman.
A'r bont yma yn fan hyn, Pont Inkerman yn Anhoron yn nodi'r cyfan. A mae'n ardal goediog hyfryd. Mae'r haul yn tywynnu, a mi ydan ni rwan am groesi y bont, y gwelwch chi y tu ôl i mi, Pont Inkerman.